Marchons tant qu'il fait jour vers le repos de Dieu. Ô Christ, ouvre nos yeux, manifeste ta gloire. Marchons tant qu'il fait jour vers le repos de Dieu. Ô Christ, ouvre nos yeux, manifeste ta gloire. Justifie, envoie ta lumière et ta vérité, qu'elle soit mon guide. Et me ramène vers ta sainte montagne, au lieu de ta demeure. Marchons tant qu'il fait jour vers le repos de Dieu. Ô Christ, ouvre nos yeux, manifeste ta gloire. Et j'irai vers l'autel du Seigneur, près du Dieu de ma joie. J'exulterai, je te louerai sur la harpe, Seigneur mon Dieu. Marchons tant qu'il fait jour vers le repos de Dieu. Ô Christ, ouvre nos yeux, manifeste ta gloire. Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Marchons tant qu'il fait jour vers le repos de Dieu. Ô Christ, ouvre nos yeux, manifeste ta gloire. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Marchons tant qu'il fait jour vers le repos de Dieu. Ô Christ, ouvre nos yeux, manifeste ta gloire. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Regarde Salomon, rempli de la sagesse et de la grâce de Dieu, comme il s'est détourné du Seigneur. N'imite pas ses passions, de peur de devenir étranger à ton Dieu. Prends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Sois fort comme Élie contre les rois et les faux prophètes. Il ferma les portes de la pluie et fit descendre
as aimé sans mesure, ô Marie, Madeleine, celui que ton cœur a désiré et dont tu as suivi les pas. Le Dieu de tendresse a regardé ton repentir et a fait naître lui-même en ton cœur. Rends pitié de nous, Seigneur, et nous chanterons ta gloire. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Psaume 61. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Mon Dieu seul est repos pour mon âme, de lui mon salut. Lui seul mon rocher, mon salut, ma citadelle inébranlable. Je suis à quand vous ruer sur un homme et l'abattre vous tous. Comme une muraille qui penche, une clôture qui croule. Dieu purifie seulement le projet, leur plaisir est de séduire. Le mensonge à la bouche ils bénissent, en dedans ils maudissent. Mon Dieu seul, repose-toi mon âme, et de lui vient mon espoir. Lui seul mon rocher, mon salut, ma citadelle inébranlable. Mon Dieu, mon salut et ma gloire, le rocher de ma force. Mon Dieu, mon salut et ma gloire, mon abri c'est Dieu. Il épouse en lui vous tous, assemblés du peuple. Devant lui épanchez votre cœur, purez votre abri. Un souffle seulement les fils d'Adam, un mensonge les fils d'homme. Sur la balance s'ils montaient ensemble, ils seraient moins qu'un souffle. N'allez pas vous fier à la violence, vous essoufflant en rapide. Aux richesses quand elles s'accroissent, n'attachez pas votre cœur. Une fois Dieu a parlé, deux fois j'ai entendu. Ceci que la force est à Dieu, en toi Seigneur l'amour. Et ceci que tu paies toi, l'homme selon ses œuvres. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Psaume 79. Pasteur d'Israël, écoute, toi qui mènes Joseph comme un troupeau, toi qui trônes sur les chérubins resplendis, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Réveille au milieu de la vaillance et viens à notre secours. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Jusque-là quand, Seigneur Dieu
Sabaoth, t'irriter de la prière de ton peuple. Tu l'as nourri d'un pain de larmes, abreuvé de larmes sans mesure. Tu fais de nous une question pour nos voisins, nos ennemis se moquent de nous. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Il était une vigne, tu l'arraches d'Égypte, tu chasses les nations pour la planter. Devant elle, tu fais place nette, prenant racine, elle remplit le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et de ses pampres les cèdres de Dieu. Elle étendait ses sarments jusqu'à la mer, et vers le fleuve elle poussait ses rejetons. Pourquoi as-tu rompu ces clôtures, et tout passant du chemin la grappille? Le sanglier des forêts la ravage, et la bête des champs la dévore. Dieu Sabaoth, viens enfin, observe les cieux et vois. Visite cette vigne, protège-la, celle que ta droite a plantée. Ils l'ont brûlée par le feu comme une ordure, au reproche de ta face ils périront. Ta main soit sur l'homme de ta droite, le fils d'Adam que tu as confirmé. Jamais plus nous n'irons loin de toi, rends-nous la vie qu'on invoque ton nom. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais luire ta face et nous serons sauvés. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles, Amen. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Psaume 95. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière, chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour après jour son salut, racontez aux vaillants sa gloire. À toutes les nations ses merveilles. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux, néant tous les dieux des nations. C'est Dieu qui fit les cieux, devant lui splendeur et majesté. Dans son sanctuaire puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'oblation, portez-la lui, adorez Dieu dans son parvis de sainteté. Tremblez devant lui, terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel, exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude. Que jubile la campagne et tout son fruit, que les arbres et les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient,
car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Entre tes mains, Seigneur mon Dieu, je remets mon esprit. Cantique de Jérémie, page 309. Ainsi parle le Seigneur, je me rappelle l'affection de ta jeunesse, l'amour de tes fiançailles. Tu me suivais au désert, sur une terre qui n'est pas ensemencée. Israël était à moi, parole du Seigneur. En quoi ton père m'ont-ils trouvé loyal pour s'être éloigné de moi? À la poursuite de la vanité, ils sont devenus vanité, au lieu de chercher ma face. Moi qui les fis monter du pays d'Égypte et les dirigeais dans le désert. À travers une terre aride et ravinée, terre de sécheresse et de mort, terre que nul homme ne parcourt, où nul être humain ne se fixe. Je vous menais dans un pays plantureux pour vous rassasier du fruit de ses biens. Mais à peine installé, vous avez souillé mon pays, changé mon héritage en lieu abominable. Les prêtres ne m'ont pas cherché, ils n'ont pas connu ma loi. Les pasteurs se sont révoltés contre moi, les prophètes ont suivi les dieux impuissants. C'est un double méfait que mon peuple a commis. Ils m'ont abandonné, moi, la source d'eau vive, pour se creuser des citernes, citernes lézardées qui ne tiennent pas l'eau. Mon peuple a échangé sa gloire contre le néant. Ô Israël, comprends et vois combien il est amer d'abandonner le Seigneur ton Dieu. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De saint Athanase au IVe siècle. Pourquoi le Seigneur n'a-t-il pas écarté la mort comme la maladie? Parce qu'il avait un corps justement pour cela. Il ne convenait pas qu'il l'écarte pour ne pas entraver sa résurrection. Que la maladie l'entraîne à la mort ne convenait pas davantage, pour ne pas imputer la faiblesse à celui qui avait assumé ce corps. Et s'il est mort pour le rachat de tous, il n'a pourtant pas connu la corruption, car il est ressuscité intact. Son corps n'était qu'assumé par celui qui était la vie même. Mais, dira-t-on, n'aurait-il pas dû esquiver le complot des hommes? Cela non plus ne convenait pas au Seigneur. Comme il n'était pas digne du Verbe de Dieu, qui est la vie, de donner la mort à son corps par sa propre initiative, de même, il ne lui convenait pas de fuir la mort donnée par d'autres. Il lui fallait plutôt la vouloir pour la détruire. Une telle attitude ne signifiait nullement la faiblesse du Verbe.
Elle le faisait plutôt connaître comme sauveur et vie, lui qui attendait la mort en vue de la vaincre, lui qui se hâtait de consommer pour le salut de tous la mort qu'on lui réservait. Certes, le Sauveur ne venait pas consommer sa propre mort, mais celle des hommes. Aucune mort ne lui était naturelle. Comme vie, il n'en avait aucune en partage. Mais il accepta celle que lui réservaient les hommes pour la détruire complètement lorsqu'elle s'en prit à son corps. Car il songeait avant tout à la résurrection qu'il devait réaliser. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. Jésus enseignait au temple de Jérusalem. Dans la foule, on avait entendu ces paroles, et les uns disaient « C'est vraiment lui, le grand prophète ». D'autres disaient « C'est lui, le Messie ». Mais d'autres encore demandaient « Est-ce que le Messie peut venir de Galilée ?» L'Écriture dit pourtant qu'il doit venir de la descendance de David et de Bethléem, le village où habitait David. C'est ainsi que la foule se divisa à son sujet. Quelques-uns d'entre eux voulaient l'arrêter, mais personne ne mit la main sur lui. Voyant revenir les gardes qu'ils avaient envoyés arrêter Jésus, les chefs des prêtres et les pharisiens leur demandèrent « Pourquoi ne l'avez-vous pas ramené ?» Les gardes répondirent « Jamais un homme n'a parlé comme cet homme. » Les pharisiens leur répliquèrent « Alors vous aussi, vous vous êtes laissés égarer ? Parmi les chefs du peuple et les pharisiens, y en a-t-il un seul qui ait cru en lui ? Quant à cette foule qui ne sait rien de la loi, ce sont des maudits. »
Parmi les pharisiens, il y avait Nicodème qui était allé précédemment trouver Jésus. Il leur dit : « Est-ce que notre loi permet de condamner un homme sans l'entendre d'abord pour savoir ce qu'il a fait ?» Ils lui répondirent : « Alors toi aussi, tu es de Galilée ? Cherche bien, et tu verras que jamais aucun prophète ne surgit de Galilée. » Puis ils rentrèrent chacun chez soi. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, en main de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu
Père, jamais un homme n'a parlé comme ton Fils Jésus. Il a les paroles de la vie éternelle. Nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. prions le Seigneur. Sans toi, Seigneur, il nous est impossible de te plaire. Dans la tendresse que tu nous portes, guide-nous, dirige nos cœurs. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.